Bayapsong phaidi hwnkhe chwng haino hai teisa kwtal job notification nailai jaonai. O job wngkha Society for Entrepreneurship Development theke haino hai teisa kwtal job talangjak kha. Hwnkhe o jaga borokni address naidi, Entrepreneurship Development Institute of Tripura, ITI Road, Indranagar, Agartala, Tripura 799006 borokni address o jaga rijak kha. Hwnkhe puila naidi recruitment notification number 14 2021 2022. Hwnkhe naidi o jaga puilano application khainani bagwi eligible sajak kha permanently residing Tripura ni wngna nangnai. Obo wngkha Tripura ni twi recruit khaijak kha post hwnkha khe purely contract basis 11 month ni bagwi tikhlai rijak kha bo All Tripura Service Liabilities ni bagwi. Hwnkhe o jaga borokni puilano post naidi, name of the post, junior engineer post tongo, o jaga 8 tongo UR tei SC1, ST3 tongo, hwnkhe borokni o jaga essential qualification experience phunukjak kha. Minimum B.Tech eba BE khaijakna nangnai from a NIT eba TIT eba AICTE approved borokni institute wngna nangnai hinwi sajak. Hwnkhe borokni o jaga experience sajak kha minimum 5 years ni experience tong nangnai any PSU eba private sector ni hinwi sao. Hwnkhe tei 2 number naidi, knowledge of SOR of PWD, recording of measurement tei knowledge in out CAD drawing o junior engineer ni bagwi thangkha khe borokni o jaga experience omo hai khe phunukjak kha. Hwnkhe monthly contract pay boni oro rijak kha 30,000. Age limit hwnkhe 40 years ni under o wngna nangnai. Hwnkhe borokni department phunukjak kha Tripura Tourism Development Corporation Ltd. Borokni department khe obo. Hwnkhe obo hai mang o jaga post kwbangma tongo, microbiologist tei SR photographer tei photographer tei videographer tei English translator tei finance specialist, SLTC, MIS specialist, omo hai phunukjak tei project assistant tongo 9 number. Hwnkhe ang nukno je ST seat abo rok hai simi seat kwbang simi phunukgana. O jaga ST naidi, English translator ni bagwi ST1, o jaga borokni essential qualification hwnkhe naidi master degree in English subject no twi master degree khaijak nangnai tei desirable wngkha oro good speech in English, English kaham khe man nangnai tei experience khe minimum 2 years experience sankha field of translation in a bona fide organization, omo hai preferable. Hwnkhe borokno o jaga pay level phunukjak kha, pay level hwnkhe borokno o jaga 35,000, age limit hwnkhe 40 years ni under o wngjakna nangnai, jara ST, SC borok hwnkhe 45 year ni under o wngna nangnai, borokni department phunukjak kha ICA. Erpore 8 number naidi MIS specialist o jaga unreserved 16 tei SC3 tongo tei ST 5 tongo. Hwnkhe o jaga borokni essential qualification post graduate eba graduate eba diploma computer science eba electronic ba MSA eba MCA eba PGDCA from recognized university wngna nangnai. Experience khe borokni o jaga minimum 3 to 5 years experience sano government ni ba semi government autonomous organization, private company of repute. Obo hai borok o jaga experience sankha. Borokni salary rijak o jaga 21,394 rupees. Borokni age limit 40 years ni under o wngna nangnai. Hwnkhe borokni o jaga department rijak kha CLTC, PMEU, Urban Development, borokni department o jaga phunukjak. Hwnkhe erpore tei kaisa 9 number naidi project assistant, o jaga ST1 tongo, UR1. Hwnkhe borokni o jaga essential qualification phunukjak kha graduate in science, science ni twi graduate khaijak nangnai eba geography, engineering or related field wngjak khaijakna nangnai tei sankha must have computer knowledge nangnai tei preference will be given to the MSc Geoinformatics and related field, omo hai rok khaijakna nangnai. Hwnkhe o jaga apply khaimannai, o jaga borokni pay phunukjak kha contractual pay 16,415 rupees, o jaga phunukjak kha borokni department hwnkhe o jaga naidi. Borokni department Tripura State Council for Science Technology borokni department hwnkhe. Hwnkhe bayapsong tola naidi, obo wngkha 11 month ni bagwi chukti khlaijak, purely contract basis. Hwnkhe obo wngkha norokni written exam rok, interview rok norokno ulo saimanai hinwi sajak. Written examination tei norokni merit list kongnai, abo wngkha ulo saimanai. Hwnkhe o jaga last date joma khlainani hwnkha khe 8 March 2022, bo jaga joma khainai hwnkha khe application shall be received khaijaknai bo jaga ITI Road, Indranagar, Agartala 799006. Sarikni 4 PM ni under o norok application o jaga abedon ma khlainai, borokni ITI Road, Indranagar o norok ah jaga thangwi joma ma rwnai. Hwnkhe o joma rwna bagwi borokni tolao application, common application rijak kha. Naidi ang norokno phunukgwna o jaga o. Omo borokni application khaijaknai, o jaga photocopy thepadi, tei o jaga norokni post ni bumung swidi, tei oro nini bumung swidi, tei father husband bumung, village, subdivision, pin number, PO, district, oro permanent address rwdi, tei present address nakhe rwdi, riya khe riya. Tei o jaga nokni fulfill khaidi, date of birth, tei email number, tei contact number rok rwdi, nokni education qualification, bo board, passing year rok, grade rok, o jaga percentage rok jotono fulfill khaibaidi, hwnkhe khaima yagulo norok self attested rwui norokni document rok thepai rwdi. Hwnkhe abo hai khe norok form fill up khai o jaga place date rwdi, place Agartala rwdi, hwnkhe norokni self attested ma rwnai photocopy tei document rogo application khaina thangkhe tamo tamo document nang, PRTC, Aadhaar, arpore caste certificate, arpore age proof, admit of my admit, birth certificate, final year ni mark sheet, ba graduation and ba post graduation, its experience certificate rok nangnai abo o form bai logi o tei photo fix khai norok joma ma rwnai. Bo jaga joma rwnai khe Indranagar o borok office tongo ah jaga, ah jaga o norok joma ma rwnai. Hwnkhe bayapsong norok o form no ang norokno description link o ri rw, norok o form no download khaina di. Download khai norok obono computer dogan thangwi print out khlaiwi norok naimano, nawi norok joma rwdi. Obo hai khe o form fill up khlaiwi tei abono logi o document fix khai photo rok thepawi norok joma rwdi Indranagar o thangwi. Hwnkhe aswkno haino hai teisa jotono hambai.